Assalamu alaikum, Soninkan lenmu, Soninkan mugano, tin xadanga lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke, o gi bangandin xadanga gelle tele murabitun no xubaru loraqe. Sahelin jamanun karge a ga ni i gidi kittun kinume Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott i ga taxe wara baranga taxu ke kunŋa i kata a ro raqu lono me daruya haqqate be i ga ro raqu lono me i kata nabure ko hunene a ga tengene milliard dollar xalsinŋa a kudo i ga du demanate. Atelier kata worene baranga Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott ke atelier kunŋa i ga me wulli wulindini kunŋa gelli azinkara a do o pétrole ŋa a do xotani ku beni ga yorinda. I kata bette wuɲini kunŋa ken golli ɲanka bette ŋa a ge diɲi kunŋa a ge men ɲini Afrique ya kunŋa Mauritanie yani jaman sikkande be ga ke bette wuɲini kunŋa. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gillit xadanga gelle tele murabitun xubarun po fana. Ngeni kebe kunŋa, o na bangandi xadanga Sahelin jamanun karge kunŋa, a di ɲi i di kittun kinume Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott na taxe wara baranga. O na a bangandi i xadanga taxe ke kunŋa, i ga fayini Sahelin jamanu ku karge kunŋa, i ga i kittun kinume moxo kebe, i ga me fabana, ma kudo i ga katana manan kumme e ko humene kudo o kunŋa, i ga kura lommo ŋa, i ga i fabana tey a do goliɲa lommo ŋa. O na bangandi xadanga i taxe ke noxo ŋa, i gedi nabure kebe ko hume kunŋa, manan kumme ke aw tengene milliard euro xalsinŋa. O na bangandi i xadanga a do Sahelin jamanu kusu ko humanto ɲandi ke nabure ko hume nan daga wara jaman falle e kunŋa. O na a bangandi i kunŋa ken noxo ŋa taxe ke noxo i kata tannaxte projet i ya, tannaxte projet ya walla baranga projet ku kunŋa i ga katana munne fene bakke i kelli. I sin kurumba kebe garini ro kunŋa a geni 2019 nan daga wara 2021. Ku digamu kunŋa i di bangandi haqqati kebe i geni taxe ke ro raqe lono me kunŋa daru alxamsa ŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott. Har bisa o ga na girno ŋa tan o tengene Mauritanie jamane ɲimmanke ɲa Mohamed Wul Abdel Aziz a yille xadina i digan xannun kini a kata a bangandin kunŋa a ti jamanen sertini ŋa i wi i dorno moxo kebe gan xawanta a kunŋa a kata a bangandin na fatan fancinde kini a ti kebe geni manda sikkande ŋa i geti inti deberni, inti deberni. Jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz ku digamu kunŋa a di bangandi haqqati kebe a taxu xubar sanqi ka i ga sefene Francin xanne ŋa a geni Le Monde a di ku digamu u bangandi ken haqqatiya. Xa kata a bangandini a tinti bakka jamane ke anti sikki kunŋa i ganti politique ndeberni. Ma i gedi raqe lo o politique ŋa kudo Mauritanie jamane ŋa i ga i kittun kindi moxo kebe a ga katana a telle e kaneya gelli i karu kusu. Har bisa kunŋa atelier kata worene baranga Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott o na bangandi xadanga ke atelier ya kunŋa ser dantanto yandi kittun kinime i ga me wullindini kunŋa gelli ressource maritime karanga a do xotani ku beni ga yori indanga a kunŋa. Ken noxo ŋa kunŋa duntenge a ga bakka ministre kebe ga sikki gelli yori nda an karanga a kunŋa. A golli ɲanka ŋa a geni Amadi Wul Talib a kata a bangandini a ti ressource maritime ke kunŋa a kata a bangandini a ti taxa a ŋu maxa kunŋa gelli développement ke noxo ŋa gelli jamane ke. A kata a bangandini a ke Wul Talib kunŋa a ti ressource ke kunŋa a ti ɲi sinu legurugu kunŋa i di gollu deberi a na ɲi gollu xoruge xoro geni i ga sikki gelli yori nda an karanga. A kata a bangandini a ti ke su kunŋa kudo développement ke a ga a katana telle e kane moxo o kebe. Har bisa kunŋa o finni ke atelier ya, atelier ke kunŋa o na bangandi i xadanga i ke formation a dumene bito o filli jate ya Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott atelier ke kunŋa a ga sikki gelli Volkswagen wullinden karanga a do i ga i kittun kinni me moxo kebe gelli gaz karanga nan daga a wara pétrole ŋa i gelli maritime ke karanga a kunŋa i ga fayini i ga i kittun kinni me moxo kebe a do i ga fayini i ga arayu o kubeni walla me wure. Harbisa o nda giri no ŋa tani golliɲanka bette yan ku ŋa ken bette adni ani Europe jamanu ɲa. Xa lenki i ko o tanga a ku ŋa Afrique jamanu ŋa jaman dantanto kata ke bette wuɲini. Xo jamane be ga xo o Côte d'Ivoire moxo ŋa, a do Maroc moxo ŋa, Afrique noxo ŋa, Mauritanie yani jaman sikkande e kebe gedi ke bette e wuɲi ku ŋa. O na a bangandi e xa danŋa a club geni ku ŋa. O na a bangandi ku ŋa, ku yesu ku ŋa i kata a bangandini, i ke bette ya i ga wuɲini ku ŋa Serbe kiɲa a yimmankaxu ŋa, a yani chambre commerce yimmanke ŋa ku ŋa a ya ɲa a yimmanke ŋa gen Ahmed Wul Baba Wul Ali. O na a bangandi a gedi digamu ku beni bangandi ku ŋa haqqati kebe i geni golliɲanka ke ro raqqe ŋuɲini ku ŋa a kata a bangandini i ku ŋa a ti ke golliɲanka a geni ke bette ya ku ŋa a kata bangandini a ti taxanŋe maxa jamane ke noxo ŋa te fartanŋe ɲani ku ŋa kudo développement ŋa a talla sembe nkitta. Harbisa a ku ŋa xarallomo ku ŋa i ga baka moysi o na bangandi xa danŋa ke moysi ya ku ŋa i ga siki gelli ulamanin formanden karaŋa gelli Mauritanie jamanen noxo ŋa ku ŋa o na bangandi xa danŋa ku xarallomo ya i di kittun kini me nan jofe ministre kebe ga sikki gelli silamaxun karaŋa a do xarankito ŋa a golliɲanka laqqe ŋa na ke buttudun sikke e deberi i kata a bangandini i timso wo har haqqati bane na toxoti Mauritanie fanka ke e ku ŋa. A gedi i ke moysiya, a gedi a ro raqqen texe, i kata a bangandini, i ta gedi fere kebe kutu, i mulla a na ɲille falle ku ŋa ma i ku ŋa, i wu katana i xaranŋu ŋa, i wu katana i timmandini. O nda giri no ŋa tan o teŋene Genève ya, a di ɲi ku bito ya ku ŋa taxe, o ku ŋa o finni kane maxa ŋa gelli Genève ya ku ŋa, o na bangandi xa danŋa ken taxe ya i ga sefene gelli dossier ni kamma, keni dossier dantanto ku ŋa, dossier be ku ŋa lenki kota ŋa yaxon su ga teŋene a yani i Polisario ke e karaŋa a ku ŋa, o na bangandi xa danŋa ke taxe ya ku ŋa Mauritanie jamane ŋa, i taxe ke mi ɲeme bakke a do Algérie, a do Nations Unies i ku ŋa i su di kittun kini me ku ŋa, kudo i ga a fayini ku ŋa ke taxe ya, i ga a sikki do a xubaren batte moxo kebe ma i su katana me banciru nkitta. Xibaru ŋa o ni hantana ta xa danŋa Libye jamane ŋa, o na bangandi xa danŋa Libye jamane ŋa, a ku ŋa commissariat national kebe ga sikki ku ŋa gelli fofu soya gen wali wutu gelli Libye jamane noxo ŋa, o na bangandi xa danŋa a kata a bangandini ku ŋa, a ti lenki kota ŋa ku ŋa, i lenki kota ŋa, i hajunte ɲani manankume ke manankume a ga teŋene e ku ŋa, 22 miliyoni segi ku ŋa dollar xalisi ŋa, kudo i ga katana du demana tey moxo kebe, a do kebe geni référendum ŋa, référendum ke ku ŋa, a ga teŋene gelli Libye jamanen sertinin karaŋa, i ga katana référendum ke bagandini yaxe moxo kebe, xa kata a bangandini a ti kebe geni budget ŋa am nowo o lenki i kota ŋa xa ke budget ya, i nda a wara bara ŋa haqqati su ku ŋa kate xaso kebe geni février, a geni sin kurumba kebe ga rini sigi ku ŋa, a kata a bangandini ku ŋa a ti ma yaxe ke kata a kitene gollu ŋa gelli Libye jamane. Mare mu terinkanu lenkodu ko a kita xa danŋa xubaru o geni i bangandini xa danŋa gelli tele murabitunu xa katti o bucce xa wara ku ŋa ma o gedi xa simmandi do xubaru lo raqqe. A gedi Saheli jamanun karge i gedi kittun kimme Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott daru i di taxe lo raqqu ullo me ku ŋa i kata manankumme ko mene a ga teŋene milliard euro xalisi ŋa kudo G5 Sahel i ga kurallomo nfabana teye. A ti di kata worene bara ŋa Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott kuda i ga me wullindini gelli xasin karaŋa nan daga a wara a pétrole a do xotani ku beni ga yorinda. Golli ɲanka kata wuɲini Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott ken bette ya ku ŋa a gedi a meni Mauritanie, a meni Afrique muma ŋa a ku ŋa. Afrique noxo ŋa Mauritanie ya geni jama sikkande ŋa dunde ke noxo ŋa i gedi ke bette wuɲi. Mare mu terinkano o do xa ciga o do xa mamati xa terinke yindo xa fayinde ŋa lenkod ko a kita xubaru o geni bangandini xa danŋa gelli tele murabitunu o wutini xa danŋa ku ŋa harbisa i be gana lefi yillen xubarun payini. Alla wa i fayini murabitun page Facebook ŋa o wutini xa danŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.